Это край света, сегодня известный всему миру как мыс Дежнева. Предел Евразии, в XVII веке ставший частью русского мира. Сильное христианское королевство. На юг там была Османская империя, и поэтому естественное движение началось на восток. Такую вилку развития история предложила России. Биллэн турар, биирдиилээн киһинэн личностарынан барар сөп буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, оттон чахчы ааттарын-суолларын хаалларбыт дьон туһунан биһиги күүспүтүн, өйбүтүн холбоон оҥорорбут наада бөҕө буоллаҕа дии. Онон мин киинэ табыллыбыт дии санаатым уонна бу биһиги автономиябыт үбүлүөйүгэр сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥоһуллубут диэн мин сыаналаатым. Уонна ити киинэ туһунан киинэҕэ көрдөххө, бу дьоннор бары Саха сирин таптаабыт, Саха сиригэр бэриниилээх уонна Саха сирин инникитин даҕаны ол тапталларынан сырдатан көрдөрөр дьон буолбуттар диэммин мин оттон испэр оннук сыаналаатым. Георгий Дмитриевич үлэтигэр мин олох улаханнык сүгүрүйэбин уонна кини кинигэлэрин даҕаны ити «Пути великих совершений» уонна бу киинэтин даҕаны үрдүктүк сыаналыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, бу киинэни устар манан дьыала буолбатаҕа. Ол үбэ-харчыта чабаҕар кэлбит да буоллун, ону тэрээһин боппуруостара уонна ити эппитим курдук бу дьоннор хайдахтаах курдук сахайын сөбүлээн, таптаан, арахсан баран эрэллэрин биһи бэйэбит көрдүбүт дии. Дьэ итинник. Бу киинэни көрө олорон Саха сирин Саха сирин туһунан уусунан уус-уран айымньыга ханнык баҕарар көрүҥэр литератураҕа буоллун, киинэҕэ буоллун, ойуулуур дьүһүннүүр да искусство буоллун, Саха сирин курдук киэҥ сири өйдөбүлүн биэрэр кырдьыбатах дьон сатаан биэрбэттэр. Холобур, ити Юзефович «Зимняя дорога» диэнэ холобур Строд уонна Тепеляев мөккүөрдэрин, конфликтарын балачча күүскэ арыйбыт буоллаҕына, Саха сирин сирин-уотун сылдьыбатаҕа биллэр. Онон бу холобур киинэҕэ олохтоох дьон кыттыспыттара, Георгий Дмитриевич сылдьыбыта бу тута биэрэр Саха сирин киэҥ нэлэмэн иэннээҕин, айылҕата арааһын Бу киинэлэр саха, саха норуотугар, бу саха интеллигенциятыгар, саха суруйааччыларыгар нууччалыы переосмысление бу диэн анааран көрүү өйдөбүлүгэр тиэрдиэхтээх. Бу киһи түөрт үйэ олорон бэйэ-бэйэбитигэр туох үчүгэйи куһаҕаны бэристибит, тугу ыллыбыт, туох ситиһиилээхпитий диэн толкуйдаан анааран көрөргө уонна салгыы хайдах буолабыт диэн боппуруоска тиэрдэргэ аналыныахтаах диэн саныыбын. Тоҕо эттэххэ биир хас биирдии үйэ, хас биирдии быыһык кэм бэйэтэ араас тирээн турар кыһалҕалардаах, соруктардаах, онон хайдах толорорбут, ол ындыыны хайдах сүгэн биһи сол соругу хайдах толорорбутуттан биһи инникибит, ыччаппыт, кэскилбит улахан тутулуктаах. Ол туоһута холоор бу 100 сыллааҕыта саха үс уола Ойуунускай, Аммосов, Бараахап бэйэлэрин ындыыларын таба тайананнар бу Ярославскайдаах куруһуоктарыгар сылдьан баран устунан большевик буоланнар история бу ол мөккүөнүгэр ол онно долгуҥҥа оҕустараннар бу Саха автономнай республикатын тэрийэн бу кэлиилэрэ эмиэ ол туоһута дии саныыбын. Онон бу улуу айаннар суолларынан бырайыакка ахтыллар личностар, персонажтар эмиэ саҥаттан сыаналанан көрдөрүллүөхтээхтэр. Оттон мин санаабар, холобур, Байкал баһыгар кыһыл көмүс ордуу Золотая Орда тамгаата Өлүөнэ баһыгар очуостарга мээнэҕэ ойууланан турбатах буолуохтаах. Ол аата бу сахалар бу государствоҕа сыһыаннаах буолуохпутун сөп. Аны холобур Чингисхан империятыгар ылар ылар буоллахха тыл фольклор тэҥинэн холобур түҥ былыргы Гаванаттан көстүбүт картаҕа бу Монгол империятыгар Саха сирин бу алмаастаах Бүлүү эҥэрэ кытта киирбитэ мээнэҕэ буолбатах. Ити барыта тугу эрэ кытта ситимнээх, ол аата бу биһи манна биир өттүнэн олохтоох дьон Улуу цивилизациялар кэллэхтэринэ онно кыттыһан олору сайыннарсар туох эрэ бэйэбитигэр үгэс биллибэт бэйэбит билбэт өрүппүт баар буолуохтаах дии саныыбын. Онон бу бырайыак чахчы дириҥээн салгыы сайдан ол кылбытын уһугуннара таарыйара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Итиннэр улаана бу маннык жанр быһыытынан аналар табыллыбыт маннык операторскай үлэтэ сценарийын өттүнэн толкуйдаммыт дии саныыбын. Онон улахан үлэ саһылхан баран иһэригэр баҕарабын уонна махталбын этэбин ийэҕэ буолар кыһаллан үлэлээн бу олоҕум кэнники уонна үлэлиирдэргэ өссө кытаат диэн махтал. Кытыытын таайан курдук биирдилээн Россия ханараатын дьонун барар үчүгэй буолта тоҕо диэн кинилэр ити улуу кыайыылара даҕаны бэйэлэрин үбүлүөйдэрэ да буоллаҕын аайы барыта көрдөрүүлэргэ туһаныллар этэ уонна атын дьоннор оҥордохторуна сахалары син наһаа өйдөөн кэлиэхтэрэ онтон бу саха киһитэ салайан саха киһитэ илиитинэн тэрээһининэн оҥоһуллаҕына кытыктыы сахаларга болҕомто кырдьык баар диэн көрөллөрө көрдөрөр үчүгэй сахалар бэйэбит даҕаны бачча үлүгэрдээх киэҥ сири хайдах үчүгэй кэлэхпинэ баһылаабыппытын уонна киинэ кэлбиттэригэр ити көмөлөспүппүт хайаан даҕаны ити улаханнык бэлиэтэниэн Россия историятыгар киириэн киириэн наада бу күннэргэ чуолаан ити балаһыанньа буолбутунан Россия империятын туһунан онно бу норуоттар доҕордоһор бэйэ-бэйэлэрин көмүлүсүһүүлэрэ туһунан ровно тоҕустаах кэмҥэ таҕыста диэххэ Онон бу биир эмиэ саха норуота улахан историческай күн буолбутунан, историческай түгэн буолбутунан, историческай улахан биир оҥоһуу оҥоһуллубутунан барытын саха норуотун барытын даҕаны эһигини барытын даҕаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Онон киинэ көрөн толкуйдаатахха ити бу билигин билигин бу саха сирин ол национализмҥа илиҥҥэ ити көрүктээһин күрүүнү күүстэр бааллар. Ол онно утары хардыы курдук эмиэ ыаллыха кэһэн атын туйаҕа государственность оҥоһулларыгар этэргэ дылы взаимопроникновение симбиоз диир курдук тон үлэ диэн буолуо тон олох оҥордоҕо дии холобура икки омук биир ханаанан салайтаран диэн ким хайдах туох кыахтааҕынан бэйэлэрэ салҕаһаннар бу бу дойдах киэҥ дойдуну баһылаан бу киинэҕэ халбаларбын көрөммүн үөрдүм эмиэ бэйэм сылдьыбыт алтыспыт дьоннорбун көрөн тыынын салгынын кытары ханаан кэлбит диye онно биир дойдулаахтарбын эмиэ таатталар көрөн киинэҕэ уһуллубуттар көрөн үөрдүм Отон салгытыгар уһуллуонна Эски кэм оҕолоро итинник истэр эрэ этибит. Диир биһи итинник олох илэ көрөр игин диэн хуохпула. Сорго. Ону дьэ олус үчүгэйдик арыйан биэрдит. Билин интернеккэ мин хаста да көрбүтүм. Хаста сериялары. Ити курдук оҕолорбут, ыччаттарбыт эмиэ көрөннөр билиэхтэрэ буоллаҕа. Хайдах буолбутун, туох буолбутун, хахабыт сирэ төһө улаханын, ону кимнээх туох көмүскээбиттэрин, оҥорбуттарын дьэ барыта биллэр. Уонна нууччалары кытта хайдах инник сибээс олохтоммутун иһин ити историяны таарыйар. Наһаа үчүгэй. Уонна ити Ютубка иһин тахатылаабыта дии отта. Онон ити арааһа тас дойдуларга да көрдүлэр, биллилэр буолуо. Ону бу наһаа улахан үлэ. Ону наһаа хабааһыннаах улахан. Масштаб, масштабнай үлэ. Биһи урукайдара кырдьык ити Наталья Ивановна этэрэ сөптөөх, хайдара ахтыллыбат ити. Бу сыһыана суох курдук хайдара Ото ол политика оннук эбитэ буолла, оннук биллибэккэ хаалар этибит биһи курутун. Билигин буоллаҕына аһаҕастык бу чахчы биһи саха сиригэр хайдах кэлэн барбыттара, олохтоохтор хайдах көрсүбүттэрэ, көмөлөспүттэрэ, онно баайбытын дуолбутун ди эмиэ ахтан аһарбыт. Ити кииспитин, иммитин, хайдах хомуйан, хайдах курдук улахан баайдаахпытын, иммитин барытын биллэрэр буолла. Онон бу наһаа үчүгэй киинэ инникитин даҕаны биһи көлүөнэлэрбит ыччаттарбыт билсэн элбэххэ үөрэниэхтэрэ. Онтон бу бүгүҥҥү киинэ сүрэхтэниитэ курдук буолбут предпоказ. Онно туох диэн көрдүм. Үрдээх үчүгэйдик оҥоһуллубут, табыллыбыт, киһи интэриэһин, киһи болҕомтотун тардар уонна саамай сүрүнэ ыччаты бу билиҥҥи булкуурдаах оҕус кэмҥэ диэххэ дуу, били наһаа барыта блогерство, барыта били чараас киинэлэр уһулла көстө турар бириэмэлэри үрдээх киһи болҕомтотун, ыччат болҕомтотун тардар дириҥ ис хоһоонноох сахалар саха Россия историятын көрдөрөр киинэ уһуллуу диэн дии санаатым. Уонна оттон чахчы даҕаны ыччат маннык киинэлэри көрөн, үөрэнэн бу бэйэтин историятын билэр буоларыгар төһүү буолуо диэн эрэнэбин. Үлэҕитин хамнаскытын олоххутун инженеры человеческой душ диэн классик эппитин олох күүскэ үөһэ тутабын уонна эһиги аныгы эһиги оҥороргут норуокка тиийэр норуот оннук толкуйдуур оннук барар диэн өйдүүбүн онон ити көрөн баран хайҕаабыккытыгар уонна ити ити эппиккитигэр улахан махталбын тиэрдэбин. Эбит